Mov nplej tshiab. Muaj mas, nyob saud hos. Nim no lub maiv pom tsis zoo li a. Ntev them plaub. Kua txob, leej twg noj kua txob mas noj. Neb yuav tsaum. Peb hais niam zaub mov li no ces muaj li cas peb sawv daws noj li ntawd, yam twg no los yuav noj tsis tsis no los peb hais, peb hais sawv daws tij niam noj los peb ho tsis hais noj rau ntawd na, tsis muaj yam.